Hey guys, good morning. Hingke tini last day wngnai Shillong. Tini hingke Tripura o ongkhorlaisinai, mane nogo thanglaisinai. Tabuk hingke cha rok kisa nwnglainani bagwi achuklaijak o jaga o hotel o hingke saka o tongo, tola o hotel omo hai khe hingke belai no aram no tongo, hotel no wngkha. Gorok mani koyek din khe barok nangkha. Belai gorok laikha hingke miya omo hai wngkha. Miya Guwahati o thangkha, norok nugwi mankha na o video o Guwahati thangmani. Chwng ah jaga tongmung khamun. Hingke tamni hingke aro miya choli tongkha hingke yang Guwahati bai o Shillong 94 kilometer hai distance wngo ta amswk. Hingke aboni bagwi tongmaliya hingke tamni hingke chwng aro simi yango phainani hingke chwng teibo lama hakchal thanani bwla hai hinwi nai aro tongmaliya do hingke oro phaiya khe nai tongkha chwng swkang bo jaga o. Ma tongkha dui din, mane duibar ma tongkha o jaga o hai ta. Tabuk ongkhorlainani no, ongkhorlainani bole tamo bo mwkhang rok suya khe nai, fresh wngwi nai, ongkhor sinai hai ta. Nam khainai, hana to musung musung liya o jaga ni weather rok aswk khe hamjakmung risika, kuthurna se musung liya. Nadi chwng tongmani jaga ni view sla teng tongo kisa. View ta naijaknai. Emne to kunu kwrwi. Omo kaisa para hai. Naithogo. Hai phano clean khe tongo borok. Chini yang ni slai le clean no, at least onek. Khe naidi. Ego chwng tongmani room khe atwi hai. Nayok kisa konla. Eko, eko. Fire extension. Tita. Khibi to kwlangna muchung ya, but kwlangwi ma thanai. Abono abo nangwi tonglaikha chwng ma hwnwi nahadi. Chini nok ya bwla. Chini nok hwnkhe khibi kwlang glak khamu. Hingkhe jai hok, jotono jan jan nok hamjago. Ang bo ani nok bo hamjago. Kubai kichik phano ani nok no ani nok. Hingkhe abono sitra phano chini Tripura phano. Chini nok belai hingkhe Tripura no bo khatango. Aro bo khatangnai. Oro tong thangmani kisa mampli rok no miss khainai ta, jemon sweet moment, phung aichuk guriwi kisa weather rok naimani amo rok, hingkai emne naithothok jaga no nok phai naina khe naimano, chwng je sama bai nokno explain khai manglak, karon naithok jaga le nwng niji nukha hingke jemon feel khaima hai abo kebo feel khaiya, same amtwi haino. Hingke chwng jeta feel khai tongo norok abo bai khe ang sama bai feel khai manai ba, waisa swk phai naina nango. Life tamo wng thang kebo kunu saimanya, aboni bagwi life o sob somoi enjoy khaina nango, gurina nango, tei aboni bagwi norok guri nai mano. At least North East o tongnai borok hwnkhe to Shillong, at least nini North East nwng cover khainani ang koinai ta norokno. Khainai di, khainai di, koinai, mane amtwi hai ya je khaina nangnai no, ya. Khainani bagwi ang nokno koinai, kisa side theke kisa nokni ongkhorwi phataro ongkhorwi life no enjoy khainai di, onek aram nango hai se. Somoi nwng mai mujai o tongnai, somoi nwng bo pungjak o tongnai, somoi ma thwnai, somoi ma thwnai o tongnai. Somoi. Chwng aswk tongmani o jaga o chwng salo mai phaisa se kwlai o do, tamni hinya hinkhe abo kok no twiwi chwng somoi o tak bondo bai ang. Bahut argument choli o, abo to kunu ya. Mane ekta tongya jaba relation a amtwi haino wngo, bihik bwsai hai, waisa walai lainai, waisa hamjak lainai, amtwi hai waisa. Somoi o emon joli bo mwkhang somoi thango, kok kuk sana muchung ya. Ang somya do, bo somya hai phano chwng kha somya do, kha somya mwkhang khe si som phano, bwkha somya, aboni bagwi chwng gwdalwi tongma jodi kha kosom wngkha ma jat hinkhe chwng gwdalwi tongma abono. Tei kaisa tamo hwnkha hinkhe o jaga o chwng phung ai kha hinkhe tamo chwng gurina bagwi ongkhor thango do. Kunu chaya, chwng mwkhang subai kha hinkhe chwng kunu breakfast pus khainai somoi kwrwi hai. Hinkhe lama o thangbo, lama o chini ayang hai chamung rok maya katara kutri chwng je tiffin sipin sao no, example, chwng je ruti suti chanani hinmani, amo rok man twi ebong yang o khub alada, onek alada hai khe. Om tei wngkha do, chini borok mani kahino sai khnai rw ano. Phung ai khe chwng gurina bagwi thanglaio, yang yang ongkhorlaio. Sairi kwlai kha hinkhe khe, 2ta 3ta baji thanglai khe kok salai do, jala ma tension wngo do. Nwng mai chalaina bagwi nailai glana hotel, nai phano joto jaga. Tingmaya, hai khe chamung rok khapiya, hingkhe chwng chalaiya wngwi thango. Chabai kha, suppose room ni chwng chai paikha, aboni pore khe tamo chwng room ni bagwi tension wnglaio. Kaisa kaisa room ni bagwi koi bar chokor mari, yang thangdi, yang phaidi, ekdom mane tamo sanai omo hai khe. Omo hai khe no chini din lai thango, hor, hor wngkha hingkhe pujao, phung ai khe teisa bachalaijao, hai khub tongthok khe lai kha. Shillong o phaikha hwnkhe norok siniyawi no phaidi. Khub moja nang hai se. Norok pura ani position o sogwi nai. Room bara rutuk di. Yang waisa tangdi, yang waisa tangdi. Google Map no bahai khe guri di, abo nwng si desa khe di. Google Map thokai kha ma khe. Google Map onek tokaio hai se. Yang waisa tlango, yang waisa tlango. Phaidi. Enjoy khaidi. Life o tamo wngthani kebo saimaya. Life mane no tamo kosto, dukho, suk jotto tongnai. Kunu manwi permanent tongya, joto temporary nongo. Hwnkhe abono suk phano wngthung, dukho phano wngthung, life to life cholinai. Hwnkhe no cholio, nongni bo cholinai, chini bo cholinai, amtwi hai. Actually, aram mankha, o jaga o onek kha swrangkha, hwnkhe tabuk nogo thangnai haikha, hwnkhe chwngno tam khainai o jaga o. Tongsugo thangwi maya, permanent bo tong maya bwlana. Haijing bono sama hai, jotono jani jani nogo ma thangnai, nogo thangna nango khe diba. Ego abono time rok ma khe norok gura lai phaidi, ang abono nokno sana muchungo, khub aram no, katar kutri jaga bebak, jaga kwtal kwtal tour khe naidi, aram mano, hwnkhe oboni pore naigena bomo hai wngno, next plan tongo. Teisa haino hai thanani hakchalo. Hingke aphuru nokno phunuknai je mansa. Haita do. Lama rogo jodi video khlaima kha, wngkha khlai no tini nogo thangmani, hingke tabuk to 7ta baji tongkha. Chwng oro simi thang sogwinani prai 10-12 ghonta to nangnai no. Hingke abono teisa tini haino hai saichung drive khainani khub kosto tang khainai re bai. Je saichung chaloknai aswk hakchal lama 10-12 ghonta bosini sai mano. Majburi, majburi. Kosto wngwi tong. Amno belai kosto khai thangwi tong, thang nangwi nai tini bo. Tei tam kosto. Logi bondo tongo, akhe haju kuju khe thangnai ta, kono kosto kwrwi lama bo thangnai, thangnai hai ta. Tobo yakung yak sai thangmaio, mo yakung rok pura ses wngwi thango, kwrwi hai wngna hai mai tong ma tongo. To kok kwrwi hai thangnai kaham kwrwng kheno sogwi nani wngthung, amo malai laiya. Okay. Sokbai laikha chwng Shillong ni, Shillong no hinma hasinai. Hinkhe tabuk Agartala o sokbaikha, 9ta time wngwi thangkha. Nokno lama rokni to phunuk maliya, chwng bo aswk satung para para norok bo kok salaino somoi kwrwikha. Chini joto chwng khub enjoy khe hailaikha haikha. Hinkhe tabuk kisa sa ene guro akhane dolongo bono chwng tongwi twnwi akhane nai nogo hapsinai haikha. Hinkhe amswkno. Hey guys, good morning. Hingke norok nugwi mankha da, nogo phai sokphaikha miya hor amtwi 9ta 10ta, 10ta kasa kasa wng ha phaimani iko yango tongo. Hingke ang Shillong ni tam tam manwi tukha norokno phunukgano. Ba ano lai thangjak video rogo norok nugwi mankha da ang marble pathor tukha, hingke tei kaisa tam phunukmo. Alu, alu. Alu, alu, pine, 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 alu kaisa tukha, mane pine, pine buphang bwlai. Abo gari o hoya thanga sai maliya, hingke taksi khuloknai. Ano da khulok kha nai nai garanai, hingke abono. Ani gari hingke iko jaga o satung si marna, ani satung pura tungmani. Hina bono marble pathor. Aphuru norok puila swkang phuru nugwi mankha na tinta khosomani, tinta no. Omono ang nogo twlangnai, o bai bo thangkha. Iko har kuphur kuphur. Bo tonwi rinai hai khe nogo twlangwi to. Mo marble pathor si pura kuphur na. Sobdo khwnadi. Pine bwlai, pine bwlai. Quality hamya bo. Omor nahara nang sesta khai tong nahana bagwi. Ikko, o tini saka. Bwthai thaina nai mani. Iko omo chao. Chanda, chaina. Tei eko bwthai hiyo moi. Mo phunu kaham khai. Omo bwthai. Musto Shillong ni mamang sido, omo, omo. Iko. Alu khai? Alu kwrwi tlangkha. Yang omo tei sai toninai tamni hinkhe omo tei domo buphang bwlai to hamya wngwi thangnai. Haiphano o pathor le tongnai no bo anthani ang toninai no bono tamni hinkhe Shillong o thangmani hai rok manwi rok no tongmani ba hai diba na omo toninai kaisa mukmuk hai khe. Omo hai khe tonwi rwsinai bono ang o jaga swi ya kanai nai date swi nai. Tei a jorao chwng thanglaimani ani bondhuni bumung swi nai, obono tonwi rinai. Hingke jephuru swiyo aphuru nokno phunuknai naigana, mono ang bahai khe swi mano, market o thangwi utukma nainai, bahai khe naithok khlai mano obono.